Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой национ проекттыл, паддзахадон программӕтыл ӕмӕ Беслӕны райрӕзты генералон пъланыл. Цӕгат Ирыстоны цы объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдонмӕ сӕ хъус дары федералон центр ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты цур Цӕгат Кавказы хӕстбарджын минӕвар. Се хсӕн бирӕвӕрсыг фӕзты сӕвзӕрд ӕмӕ культурӕйы хӕдзары цалцӕг Ӕрыдоны, ног скъолайы арӕзтад Цӕлыччы, спортивон фӕзтӕ Рахизфарс ӕмӕ Мӕздӕджы районты. Бындурон цалцӕг Чермены хъӕуы культурӕйы хӕдзары. Бӕстон ӕркастысты ног объекты арӕзтады фӕндаггон картӕмӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой скъолайы агъоммӕ объекты арӕзтадмӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ сывӕллӕтты ӕхсӕз рӕвдауӕндоны цӕттӕдзинадмӕ. Алкӕцыйдӕр дзы ис 130 бынаты. Беслӕны генералон пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕзыной ног социалон объекттӕ. Менделеевы номыл скъола ӕмӕ ӕрыгон натуралистты станцӕйы проектон-сметон гӕххӕттытӕ паддзахадон экспертизӕ ацыдысты. Специалисттӕ разыйы уынаффӕ рахастой. Афойнадыл проектон-сметон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕндзысты Чкаловы номыл уынджы скъолайӕн, музыкалон скъолайӕн, тагъд ӕххуысы станцӕйӕн, поликлиникӕйӕн, сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуанӕн. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ма цӕттӕ кӕнынц горӕты паркы рацарӕзтӕн дӕр. Уымӕ, уыимӕ ма бынӕттон хицауад цӕттӕ кӕны сӕрмагонд гӕххӕттытӕ, цӕмӕй Беслӕны цыппар уынджы хъӕугӕ фӕндаггон куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдайой.